Great Nigerian citizen, great Nigerian citizen, giant of Africa. Happy Ramadan to the Muslim. May God Almighty grant our request, inshallah, ní orúkọ Jésù, so shall it be. My people, na because of this idiot, me I come outside. This idiot, e dey insult me, this idiot. I wan ask una one question, please. Weed seller, igbo seller, you dey pay tax for government? You no go fit pay. Person wey dey do rubbish, wey dey do nonsense for the Europe, they go fit recognize am for the country? They no fit recognize am. People wey no fit dey im own house, make e get resident for the country, they go fit recognize am? They no fit recognize am. You understand? For this guy now, e don make one statement for im video. He say he dey house dey do im own things. Wetin be the things? Make una help me ask am. Which work e dey work? This one na idiot. You no fit insult me. I for say make Ogun kill you, but Ogun no go kill you. You be Nigerian citizen, you be my brother. But when you keep quiet, I dey fight for my country, my fatherland. You no get sense. Nigeria no fit feed their citizen for 1 month. It's a shame. It's a big shame. You say your family dey call you, make you send them money. If your family vote for the right person during the election time, they no fit dey call you now because they go dey okay, the country go dey okay. You no get sense. I dey talk, you dey talk. See, me, I dey talk am 100%, eh? As I dey, I no plus one, I no plus two for wetin I dey talk. Na my country I dey fight for because they fuck up. I wish e no be coronavirus. This secret for no leak out. Nigeria, upon wetin we get, they can't feed their citizen for only 1 month. It's a shame. Always, I dey talk am, it's a shame. You wey you wan come dey insult me. This fucking guy, you wan come dey insult me. I no see your video since all these days na because I dey busy. That is why. As I see your video today, I say make I give you your reply. You too small. I no dey do am say maybe make you. Na my country I dey fight for. No good road, no light, no good living. People are suffering every day by day. Well, you no get sense. Before you enter the Europe, you know how many Nigerian citizens dey die for Mediterranean Sea because they no wan go back to house again sef. Libya, as Libya hot reach, they no wan go back to Nigeria. They go know say na another hellfire, but they go put head for that Mediterranean Sea. Mediterranean Sea. Inside 1 month, inside 6 months, more than 5 million Nigerians dey die for inside water. If the country good, why you no come comot for Libya, go back to our country wey dey for born us? I dey talk, you dey talk. God go punish you. I for no swear for you, but you fuck up, Ogbeni. You dey craze. This one, guy, I no dey do am say make people say one thing, one thing, Ogbeni. And na my country I dey fight for, my fatherland. Because me, I go soon born, you go soon born. We go carry our wife with our pikin go back to Nigeria, which our fatherland. You dey craze. Na these people spoil Nigeria. Na dem vote for the bad person. See, Nigeria politician for no find solution make Nigeria be better. Na God na go punish una. In Jesus' name. Na so it shall be in Jesus' name. See, Papa, if you carry pikin in the morning, e go dey happy, people go dey see am. Na im present one by one, the pikin go dey fall for ground, e go dey destroy, e go dey destroy for im present. Later, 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 e go come dey naked. Na wetin end Babangida for Nigeria, na e go end una wey dey destroy Nigeria. How person go dey sleep for inside darkness? How person go dey, water no go dey? How person go dey, no good living? Afankulu, fuck, fuck Nigeria politician. They are crazy.